Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus yom. Hmo no kuv kuj muaj sij hawm me me ntsis thiab los qhia txog qhov mus thaij tus ảnh bìa YouTube na yom. Muaj tej tus phooj ywg lawv tsis tau paub yom, lawv kuj noog txog kuv tias kom kuv pab qhia mus thaij ảnh bìa YouTube yom. Tej qhov no lawv tsis mus saib xwb, luag qhia coob tus lawm tab sis nws ho tsis paub, nws xav kom kuv qhia na yom. Hmo no kuv sim me ntsis lub sij hawm me ntsis no kuv los qhia me pliag rau peb yom. Tab kuv kuj tsis paub, kuv tsuas paub li kuv tso tau li cas kuv qhia li ntawd xwb. Kuv kuj tsis paub thiab, ho leej twg ho paub dua kuv no lawm los ho txhob thuam kuv thiab yom. Es nws paub dua no ces nws ho qhia rau kuv thiab es kom kuv ho xyaum ib yam li nws thiab es kom kuv thiaj paub ua tau ib yam li nws thiab na. Es ho txhob thuam kuv thiab yom. Ho qhov kuv qhia ntawd kuv tsuas qhia rau qhov tej tus phooj ywg lawv los noog noog kuv es lawv tsis paub ua thiab lawv tsis paub tso yom. Es kuv qhia rau tej tus ntawd xwb, tus ho paub ces ho pab qhia kuv. Es tsis haib tsis ntau na yom, txij no mus ces peb sib cog saib kuv yuav mus li cas ces yog leej twg tsis tau paub ces saib raws ib yam li kuv no yom, kuv tso kuv mus li cas mus li ntawd ces tau na. Ua ntej nej yuav mus tso tus ảnh bìa YouTube yom, nej mus nrhiav tau lub trình duyệt Chrome los yom. Thaum nej muaj lub trình duyệt Chrome na, nej nrhiav tau lub ntawd los yog tias lub máy điện thoại twg na nws tsis muaj trình duyệt Chrome ces nej mus tải los tau na. Nej mus saib pem laj los tải los. Ho yog tias lub điện thoại muaj lub trình duyệt Chrome na yom, lub zoo li no na, yog muaj lub no lawm, muaj tau lub no, lub kuv kov kiv no muaj tau lub no lawm ces nej mus vos na yom, muaj tau lub no ces nej vos mus rau no. Thaum nej mus nws yuav tshwm tuaj no. Thaum nws tshwm tuaj no yom, nws tsis muaj dab tsi yom, koom saum no na. Thaum nej koom tau nws muaj tau li no nej sau rau qhov tìm kiếm no, ces tìm kiếm hoặc nhận địa chỉ no. Nej mus tau no yom, nej sau tias M, M chấm com, M chấm no yom. Kuv lub kuv twb vos vos lawm mas nws muaj na. Nej sau M chấm no ces youtube.com na, nej sau kom yog no, yog sau tsis yog ces nej yuav mus thaij tsis tau tus ảnh bìa na yom. Raws li ntawm kuv mus los ho lwm tus tej zaum lawv ho mus tej kaib txawv los tsis paub thiab, tab sis raws li ntawm qhov kuv mus tso tau kuv tus ảnh bìa kuv mus li no xwb. Nej mus no tag ces nej mus, nej mus tau no yom. Thaum nej mus tau no nej mus no na, nej mus nram qhov dev no na, dev, siab ntev tos qhov no yom, kuv lub máy mus tsis yuav mam. Nws mus tsis yuav mam na yom, nej tos qab ntsuab ntsuab no thaum twg nws puv no rau tod yom, mas nws yuav tshwm ib qho txawv tuaj thiab. Thiab nws tos ntawm peb no mas yuav dhau lawm, nws mus qeeb dhau lawm na. Qhov no nws tshwm no na, tos kom nws tshwm tag txhua zaum duab no xwb. Yog tias leej twg lub máy khỏe mas muaj xoov nws muaj zog na yom, nws muaj zog ces ib pliag xwb tau lawm, nws ib pliag xwb pom duab ntawd yus paub mus rau qhov chaw ntawd yom. No yom, thaum nws tshwm tau li no yom, nej mus puag saum peb teej me me puag saum no na. Yog peb teej saum no rau nej saib yom. Nej mus saum peb teej saum no na, qhov kuv ve saum no na. Nej mus saum no yom. Nej mus peb teej saum no ces tau yom. Nej mus saib qhov no, nej mus rau qhov tias trang web chọn máy tính no yom. Nej nias kom muaj lub zaum ntsuab rau no na. Nej saib zoo thaum nws muaj lub zaum ntsuab no ces tau lawm na. Tos qab ntsuab ntawm no mus tshwm tom no ces nws yuav tshwm qhov tshiab tuaj rau peb thiab. Siab ntev tos nej lub mam yuav zog lawm. Yog leej twg lub máy khỏe ces nws mus tau sai kawg na. Tab kuv lub máy mus tsis, nws mus qeeb li. Tshwm tau li no na. Thaum tshwm li no lawm yom, tau li no lawm nej rub kom los ze li no, nej swb mus kom txog saum no yom. Saum no leej twg lub YouTube, ces kuv xav los nws muaj no tab sis siab ntev tos qhov no nws tsis tau tshwm. Qab ntsuab no tsis tau khoob tos, tos qab ntsuab no mus tshwm tod thiab ces nws yuav tshwm qhov tshiab tuaj na. Mas muab tsis yuav siab ntev tos. Yog nej txhua tus phooj ywg yog tus paub lawm ces kuj pab qhia thiab txhob tos, ho yog tus tsis paub ces nej kuj ua raws kuv, kuv ntseeg tau tias yog nej ua raws kuv yeej tau xwb na, yog tso tus ảnh bìa ntawd xwb nws tau xwb na. Yog nej ho tej tus nws paub mus kaib tshiab los kuv ho tsis paub thiab. Ho yog tias tias nws pob kab tshiab mus yooj yim dua no thiab no ces nws ho qhia kuv thiab tau xyaum raws li nws thiab yom. Ho tus tsis paub ces ua raws ib yam li kuv ces nws mus tej thaum los kuj hais tias yooj yim, tej thaum nws kuj nyuaj. Hais tias nej lub mais muaj mam khuem ces nws mus ceev na, nws tsis qeeb zoo li no na. Kuv lub mais no nws yuav them nws mus qeeb kawg li na. Nws mus tsis tau li na yom. Cov nws mus na. Nws mus tshwm lawm na yom. Tos tau tias nws tshwm na yom, nws tshwm tus tsa ntuaj na yom, qhov no nws mus rau tom tsa npej me tees na. No na yom, nej vau rau nej tus, xua tus tsa YouTube yom, YouTube yom, nej tus tais khuam YouTube ne yom, nej tus kuj muaj tus eem nyiam yom, eem daim ziam yom. Thaum nej muaj no lub mais dawb kawg na, siab ntev tos na. Lub mais no nws ua hauj lwm tsis raws yus siab xav na yom. Nws vim tias nws mas tsis qhuai na yom, thiab nws muaj tsis dawb dawb na, siab ntev tos na. Nws saib nws dawb dawb li, kos nws dawb dawb tag zog li na yom. Siab ntev tos na. Ntev tos na, no mam yuav tag li na yom. Siab ntev tos na. Tam sim no tsuas yuav tshaj qhov qub tas tas na yom. Tau na yom. Tsis tau no na. Twb mus tus keev los na. Qhov no nws twb mus lawm, qhov ua ntej mas nej mus, thaum nej vau tau rau qhov no na nws, qhov no nws mus rau qhov no lawm mas yog nws ncaim li no xwb nej yuav tsis paub na. Tos qhov nws mam qhia zoo lawm qhov tuaj mus nej thiaj paub, nej saib tseeb tseeb nej thiaj pom. Yog nej saib tsis tseeb ces nej ua tsis tau li ntawd na. Nej saib kom zoo thiaj pom, tab sis lub mas no yuav kawg na yom. Lub mas yuav tag tag li na. Nej saib zaum no nws tshuav ob veeg xoom nkaus xwb na. Yuav dhau na yom. Yuav mus no na, laj tos tag li na yom. Tab yog kuj yog siab ntev ntev na, yog tias siab tsis ntev ces tos tsis tau thiab yog zoo no. Siab ntev tos na yom, mas yuav kawg li na. Hais tias lub mas no nws khuem ces nws yuav mus sai nws tsis zoo li no thiab yom. Tau na yom. Thaum mus tshwm no yom, nws yooj yim xwb, thaum nws tshwm no lawm yom. Nej npawv nram qhov tias kênh của tôi, nej mus qhov no, nej saib tias nws muaj kênh của tôi no, nej npawv mus rau no, ces nws tshwm zoo li no lawm yom. No lawm na. Thaum tshwm no yom, nws twb muaj ib lub mais eem nyob puag tim no na yom. Tim qhov kuv pem no pem tsis tau zoo thiab. Nyob tim lub mais eem tim no na. Nws mus tim no na yom, mus tim no ces nej npawv kiag no xwb yom. Thaum nej npawv no yom, nws tawm tuaj no yom. Tawm tuaj zoo li no na yom, nej rub los no yom. Nej saib tias tải ảnh lên no, qhov no tải ảnh lên no yom, nej mus rau no tias cho ảnh từ máy tính của bạn no, qhov no mus yog yus lub máy tính os. Ho qhov no yog tias cho ảnh của bạn, yus cov duab nyob rau hauv YouTube lawm yom. Ho qhov tom no ces mus tom thư viện no yom, qhov thư viện no mas txhua tus lawv tso tau yooj yim dua na yom. Nej mus rau tom thư viện no yom. Li mus rau qhov thư viện no yog lub mais no tsis tshua muaj xov zoo. Hais lus no ces tsis tshua xis neej lawm thiab yom. Tsis muaj xov zoo na. Qhov no nws yuav mam lawm xwb. No na, cov kuv tau tso los na yom. Cov no cov kuv tso tshwm nyob rau hauv no lawm na yom. Qhov no nej mus tias tso ảnh từ máy tính của bạn yom. Lub thư viện no nws muaj no na. Nej mus tod thư viện no ces nws muaj txhua daim duab hauv no lawm yom. Nej mus tshwm tau li no ces nej nyiam tso li cas tus duab twg nej tso rau yom. Tab sis kuv lub ces kuv muaj lawm ces kuv tso no xwb yom. Kuv tsis siv cov no na. Cov no nyob rau hauv máy tính hauv thư viện no xwb ces no na, nej npaj mus rau qhov no mas nws tshwm li no na. Mas nyob ntawm nej, nej nyiam tias txiav ces nej txiav, nej tsis txiav ces nej tias nej cắt ảnh no yom, nej cắt ảnh no yom. Cắt ảnh no ces nej cắt ces nej cắt nej tseem rau ces ntawm no ces nyob ntawm TV ces tshwm li no, nyob tom máy tính nws tshwm zoo li no, nyob ntawm peb lub xov tooj điện thoại nws tshwm zoo li no yom. Zoo li no ces nej npaj chọn no ces ok. Thaum ntawd ces tau hauj lwm lawm xwb na yom. Li no xwb, kuv lub ces kuv muaj saum kuv tsis tso lawm, kuv tso no xwb, tso muab sij hawm peb mam sib ntsib dua yom. Yog tias lwm hnub yog leej twg haj nyiam raws txog kuv cov no thiab yom, ces nej pab mus đăng ký kuv tus kênh Khánh Vlog Official no yom. Thiab kuv mam li qhia txog txoj tias mus ua tus duab saum no tus ảnh bìa tom ntej no yom, tus muab npe tias Khánh Vlog Official tag muaj ob tus duab nyob rau tom no thiab muaj qhov no yom. Lwm hnub muaj sij hawm kuv mam qhia yom. Tam sim no kuv tsis tau khoom thiab ces peb sib ntsib no xwb, lwm zaus peb mam sib ntsib dua na.